nuamta un. A nuam mahmah na palai nite kisimmawhsak ken. Kilunggimsak ken, na pumpi gentheisak ken. Hih zong nang gamtat bangmah thu hong kikhen ding a, na palai ni hun nuamte zangkhial ken aw. Melhoihnate hong taisan ding a, na thahatna la khua-ultui bang luangluang a, tua tung kiukeu na luzang sammal hong kidang ding a, a etlawm mahmah na hampakte hong bei ding a, ka palai ni hong bei ding ci lungngai lecin, Topa ading na khat pen sem nuam ni teh. Zai thahat lai Topa ading, zai thahat lai Khazih ading, zai thahat lai pawlpi ading sem ve ni. Zai thahatna hong kiam ding, na melhoihna zong hong kiam ding a, makpal bang palai ni hong vul mah hi. Hehpih om thei lo palai hun nuamte, tul thei lo ding bang ei nunnop ka sel lai ni. A nuam mahmah palai ning tui khuaizu bang khum a, mite hong et thei hong pahtawi nop hun palai ni. Na melhoihna zong mite'n hong mu nuam se a, na pukha ding na vangneihna Topa pia in. Maidaihnate hong taisan ding a, na khamuanna ni le kha aksi hong nial ding a, na kingakna meivak khaute zong hong kitat ding a, khuasung hugingte na zak loh hun hong tung ding a, nuntakna nuamsa keng na cih hun hong tung mah in. Topa ading na khat pen sem lo ding maw? Zai thahat lai Topa ading, zai thahat lai Khazih ading, zai thahat lai pawlpi ading sem ve ni. Zai thahatna hong kiam ding, na melhoihna zong hong kiam ding a, makpal bang palai ni hong vul mah hi. Khazih le pawlpi ading na sem in. Khangno thahat lungtuakin na sem ni. Tuailai ni pakpal bangin hong vul ding a maw? Zai thahat lai Topa ading, zai thahat lai Khazih ading, zai thahat Pasian min phatsak a, Singa le Sangpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah hanthotna, siapa maw, Pastor Kham Mung a sam hi ni. I hunte ka etteh, khangnote la la siam, mel la hoih, a ngaite la siam, a sate la siam hi mai ei guai. No tha ngah le ngah loh tel keng in ken tha ngai ngei. Kong pai hampha kisa ing ei. Hia America pan Lian Mete khawng kimu kha mawk in, tua mahmah zong ka khantawn ka gengen dih mah inteh. Nuam a ngei maw. Hia Sia Kim Pute khawng na se lua hi mai. Na se lua. Kai le. Tua a nunung pena Topa phatna langsak bang ka thugen ding hong huh ahi ve. Ka Lai Siangtho sim lo tam lua in ken ngaihsunsun e. Tua langsak takte tua tawh kituak Lai Siangtho hong en pak kai ve, taka mu kai ve. Tua zong sim nuam ing ei. A masa in ah, zi nei pasal nei ahi nai lo, nungak tangval lai hi ing a ci teng khut hong lam dih vo leh. Khai le. Wan, oi. Tampi tak mam lai maw, tampi tak hang ei, nungak tangval nuam hang ei, nuam hang ei, khen hi ei. Tua le no na ta uh a no bang. Pasalte nungak lam, Saizang pau na le, khuakhat siam ding. Khuadak siam ding. Aina, nungakten pasal lam, khuadak siam ding. Biakinn sung khawngah, kigalet kiaukiau khawng a yahta a nuam penpen hi ei maw? Na theihna ka cih dan na telsiam dih uh hia? Biakinn chunga min melh reuh cih la khat om ahi ve. Deihtang savak lang level siam sa lo khan uh cin. Biakinn sunga pen hong hem hi ci se ina, la khat ken ka neu lai ka theih khat om ahi ve. Biakinn sungah ahi hang kizawl mit thei lua maw? Tua pen a muibun penpen ahi. Biakinn sungah ahi hang nungakten hoih i sak pian tangvalte khawng, tangvalte khawng en ding, tuate i kitheihpihsate khawng, i kingaihpihsa pian khawng biakinn sungah i kizawl mit pen nuam mahmah hi, lim mahmah hi, ci ei papiten. Tua khat maw? Kei bang ka lawmnu, kei kap, zingsang in siate nang le nang tawm hong kimeihset inla ci ken mangngilh khong. Sorry, tak ei tun hong tawng pan ning maw? Hong thum hi ngei. Kei mangngilh lian kaih cianga, kei pen ka minpi pen Kham Suan Mung. Aw, Sia Kham Mung hong kici maw? In tua hi na. Sang ka man takte Pasian na sem kipan, Myitkyina ah sem masa pen kum 2 khawng. Tua pan sia, ang kipiangsak in ah Kaptel ah kum 5 va sem. Sang siapi lah hi, pawlpi kem lah hi maw, tunna peuh ah. Tua pan kipiangsak leuleu Sawbua i Sena kum 2 khawng va sem. Tua pan piang leuleu in ah Kachin gam tung leuleu in Mungin Miuh ci-in ah Mungin ah kum 4 khawng va sem. Tua pan kipiangsak leuleu in ah Mandalay ah publishing director ding kisam ci-in ah tua ang kisam in tua takah piang leuleu. Mandalay ah pen kum 5 bang om. Tua khit teng kipiangsak leuleu in ah Mimiu a piang to. Mimiu bel kum 20 dektak bang om uh hi. Director bek kilaih den kei maw. Mimiu ah 16, 17, sawtpi tak mah om uh hi. Tua khit teh piang leuleu in tu laitak Myitkyina tung. Myitkyina pan tu kha bei leh January, February kha 2 sung bit lai, March kha ni 7 ni pension la ta ding cih thu hi. March kha ni 7 ni pension la ta ding maw. Tuate koi tak Topa nong piangsak tam thei nawn lo. Pawlpite in piangsak ta kei leh Pasian mun khat teitei in piangsak kha dei ve maw. Tua hi. Tu laitak Kachin gam Myitkyina ah district leader sem a ka om laitak hi. Cih kei le kei kong kimeihsetna tua hi in, ta pen thum nei ung, a masa pen numei, a nihna pasal, a thumna pen numei. A masa pen bel sang man khin, a nihna zong sang man, a nihna pipi hi e, hi a thei tek hang maw taw. Kei sang na thei zaw mai uh teh hi takah, amah tun kum 1 pha ta hi cianga, in amah zong tangval lai hi e. Khuakha thei pawlten et theih hi leh. In, Tuate bang gen lai ding ka le. Piansen ta ding kaite ci-in ah Malaysia i pawlpi mite tampi tak om hi, a ciang a ciangah cih khat kigen in ah zong lawp thei mahmah cih khawng thu ka zak takte aw, ka piansen ma in bang mai ta leh pipi zong om laitak suak a, meltheihte zong om kei aite, va kipai le ci-in kei zong a khuan la ang pai kai ve. A khuan yet a pawlpi mi teng tawh kimu ding ang pai in ah, tua dan ah kimu thei hi hang cih khat hi e. Hih panin ah 27 dong om ding, 28 ni pen Singapore pai phei ding. September ni 2 ni Singapore pan Zangkong zuan kik ding. Ci hi e, kei kha i sian tua dan hi e. In ah a kuamah tekin hong pi bawl in, nong pahtawi tak uh teh ka ci bang dam hanan kei in ka lungnuam peuhmah ei. Nidang lai kei ne le khua pai zel ci leng meltheihsa tampi tak om maw, pawlkhat ten zong thei, pawlkhat ten ang thei lo. In ken zong ka thei loh tampi hong khangnote hong khangto i cia kuamah thei nawn lo cih dan hi. Tua hi in ah hih bang a i kimuh theih pen lungdam mahmah ing. Tua teng pen lungdam kong kohna le kei le kei kong kimeihsetna hisak ni. Tua khit takte tuni tak bel siaten khangnote thapiakna dan khat hong nei lecin hoih di ven hong cihteh a tua bulphuh nuam pian hi ngei. In dena kong cih mah banga nungak tangvalten i maban khat om ahi ve. I khantawnna a thupi penpen, a thupi penpen i khantawn koppih ding a thupi pen hi ei. Nak thupi lua, leitungah tua zah thupi om lo. Bangzah tan pilna sangpi nei-in hau cihtak na hau zongin na koppih tawh kilem kei lecin nuam ngei lo, innkuan nuam ngei lo, Khristian engthawng, tapidaw innkuan nuam suak thei ngei lo. Tuaite a masa penpen in ah na pasal ding uh, na zi ding uh khuadak hiauhiau dingin ei le ei zon kul ahi ve, kuamah zon sak thei lo tuate maw. Ei le ei mah in zong lel ding ah, na kihopih theih deuh khawng, na kilungtuahpih theih deuh khawng om leh tua i to dingin kiteng pah ding ci hi lo e. Na kum uh zong cing nai lo thei maw, sang naupang zong hi lai thei, hang phamawh lo. Tua bangah kithei khol dingin ahi theih liai nak le bel sang naupang lai bel tawmci khat uang lo lo ding e. Uang lo lo ding. Aw, sang man nai lo in ah, ka mel theihte bang nung deuh ka lungnuam het lo hi ve. Miau miau pan a naupai e ciang ciah ci mawk in ah, tua khawngte ka ngaihsut te laken awi pha lo e. Tua zawzen kul lo. Ki-it kingai ding, hoih taka sikan nei taka om ding. Tua thupi pen. Buai i ngah khit te bel phamawh lo maw, phamawh lo ka cihte ut bang gamtat ding ka cih nai lo. Kiteng thei ta cihna a khon ahi ci maw. Tua hin tua khit teh innkuan nuam suah nadingin ah i biakna mahmah kibang photphot leh nambat khatin koih ni ei. Amen. I biakna kibang photphot ding, amah za lian mahmah ih ta tua tenpih leng bel ka khantawn hau ding nuamsa ding cih khawng sawt khan lo. Lungkham dahna tawh kidim lel. Tua ahih teh Pasian dong ding, thu ngen ding, ki-ap ding, Topan hong pia ding ahi ve. Tua thupi mahmah. Kei bang bel zi nei hak pawl, kum 35 zi nei ka hi ve. In sang la man hak, kei sang ka hak ka hih ciang sang la man hak, ka man khit teh la zi nei pak dek lo. Tua bangah om in ah, a tawpna Pasian in hong vaihawmsak. Ken bel thu ngen ngen ka hi ve. Pastor Sia Lian Khan Dal a thei kua teng, Sia Lian Dal, aman bel Philippines khawngah doctor khawng, MA, BA khawng tam mahmah, la hau thei, la pil thei. Tuate tenpih ziau leng man lo maw? Ci-in ah tangvalte khawng tha pia thei zel ahi ve. A tua zong hi khin tuan lo. Bangzah tan a pil hang maw? I lung kituahpih deuh Topa hong gawm zong om ven ci ne. Tua ahih teh na zi ding na pasal ding peuhmah thu na nget uh teh nidang a na nget zah li, li sah a zah li in tua tawh kisai ngen ngiat un Topa ap un, Topa in pia hamtang ding hi ci ei. Ni khat a thum vei thu na nget leh a tua vai tawh kisai ngiat ah a zah thum 12 vei a tua ngiat ngen ding, Topa in pia ding hi ci ahih manin ah Topa mah bulphuh ngeungau ni ei. Ken zong thu ngen ngen ngaih sunsun, tua dan nungak tangval te na kitheihpih zong om veve e. Kei bang ka tangval lai ci leng ka mel hoih pian nong ahi ve. No dan ah bang ci leh dim phihpheh lai e. Dim phihpheh lai. Tun bel kigawng ta e maw. I kum tam ta ciang a kuaman hoih zong ci nawn lo, zong kihopih nawn lo e. Khangno lai bel i mel zong hoih mai in ah ukna la hau ih ciang a bawlung bang sui in goal khat tuan leng pen bel a lai. PK khong leng zangzang kei ve. Kiphat pal le kuamah theih lo ding. Tua dan khong hi. Ka cihnopna ah, a tua bek tawh teel ding hoih kei, Pasian dong ngaungau ding. Pasian dong ngaungau ding. Kaptel ka tun takteh tua ka lawmnu, ken zong mu ngei sai lo, amah zong Lai Siangtho sang kah e. Sang kah in ah tua hong ciah takteh, unau tam lua ahih ciangin sang zong kah zo nawn lo, a naute tam lua ahih ciangin a pate lah lo kho mi lel in haksa sa e. In, bangmah hi ta leh tukum khawl phot inla, i khua ah tan 7 ciang ei pawl sang om ahih teh, sangsia zong ding zong zon haksa lua in tua sem mai in cin, semsak uh. Kei bel sangsiapi le pawlpi kemsia thuah ka hih ciangin ko a sem khawm. Tua pana, yin nih muh pana hong pai hi mai lo dia, tua zong Pasian geelna hi inteh, lamdang sang maw. Tua khit teh kithei pianpian in, pawlpi mite khat beek in ko gel kithei pian cih thei lo, ko gel bek in thei hi se hi ve. Tua khat gen leng maw. Biakinn sung bangah kei bel sia cih takteh tung baih zaw deuh in a mai gual khua tu lenlan se ka hi ve. A nung gual khua tu ngei lo. Tate ama zong hong ciah sun ahih ciangin sang a kah den, Tawngu khawng zong sang va kah ve aw. In, kikhawm in ah khat veivei, khat veivei a tukim lai pen nunglam khawng mi khawng hih ci gah dedet pong mawk in ah, i muh nop khat hong tung ta hiam a kici khinkhian mawk ahi ve. Mipi lak a en kineih hamham pong mawk in mah. Ahi hang a cih dan khawng zong om e. Tua khit teh a huat taka zong a nung gual khawng na tui na kiu khat khawng ah, aman zong mit phel lo a na en phial ai tam thei lo. I cih ziau teh kituak kha gai mawk ahi ve. Tua ciang mang bel a hua en itna lungsim tawh en in, en itna lungsim tawh i et a, biakinn sung khawng kuama theihpih lo a i kihem et, i kimuh khak vat bel ka laisai, i cimul bang tho zai, i lu bang hi cia pha zen hi ve. Tua bel na sia sang itna dal laih maw. Tun tua bangin gamta un hong ci kai ve khangnote. Amen. A nuam pen hi ei. A Pasian thu sung a nopsa zong thu khat. Biakinn sungah i kimelh reuh khawngte a nuam mahmah hi ei. Sese zenah. Tua khawng gen nuam ing ei. Tua pen a mawkna suak lo. Topan hong awi ahih lang leng kitengsak lel ding. Hong awi kei lang kitengsak khol lo ding. Topa ap ding ci hi. Tua hi inah pawl biakna kibang hamtang ding a khatna. Tua hi, a kibang lo a kha khat ngah peuh leng cihna a ngah zong kitam veve maw. Ahi hang tua a ngah ma-in le a lem ma-in a buaina uh innkuan sungah nasia veve, thuak hak mahmah veve, a kikhen kik la tam ei. Tuate khangnote tha kong piak nopna ah khuadak siam ding. Pilna nei, pilna nei lo, ci hi tuan lo, Pasian hong gawmte pen lamdang mahmah, a din sang le niam zong kisai lo, a sang pen le a tom pen zong kingaisak thei lel. Hi lel ve aw maw, tua hi lel ei. A pasal bang i et etteh, a kei dan a hoih ci lai khol lo ci, ci pongmawk le. Ngaih ci taka ngai lel in kiteng uh in man lel. Innkuan nuam suak, minthang mahmah lel, cih khawng e. Tua dan hi ei. Tua hi inah, khuadak siam un kong cihcih. Kikhop ciang khawng zong a khua na zi ei ve. Kal khat a khat vei bek hi ven maw no. A khua na zi ven hi pen. Tua na lak theih kei uh leh a mawkna taktak hi ei. Nungak tangvalte a dinah kimel thei ding, tua vala nuam om lo. Na khangno lai uh nuamsa un dena. La ang kisate mate sata khawng en leng na khoih bek hi ven. Na thahat lai, na pil lai, na khan lai mang lo ding, khua na zak lai mang lo ding, ni khat ni teh, tua hi teh Topa ding zong kipia ding i thahat lai a ci. Hia bang cia, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangin gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. A hoih lo bel gamta lo ding e maw? A hoih a gamta ding, ki-it ding, kingai ding, nu le pa mu in mu kei leh hoih taka ei lei sik a ne hoih tak kingai ding hi lel. Nungak tangval lai pen dena ka gen, a sia pen gen mai leng ei pau inah zawlgai cih khawng kul se lo. I ki-it nak le nu le pa ten zong hong nak phal lo mahmah ding. Tua hi cianga a hun huna ngom lel ding. Tua hi teh khat le khat khangnote ei le ei i kingaih theih ding. Tua thupi lua hi. Thupi lua hi. Tua ciangciang i tel dia khangnoten? Tel maw? A zang thei din Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A tangtung din Topan thupha hong pia ta hen. Tua na ngim gige te khawng maw? Hih khiankhian pian ding ahi dan siam ding maw? Tua hi. hauh le zawn le pil le hai cih khawng kisai lo, itna tawh zong ding, Pasian kiangah thu ngen ding. Tua hi ei. Tua khit takteh na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Na khangno lai-in piangsakpa phawk a, upna tawh ki-ap na hih nak leh nang a ding a hoih penpen Pasian in hong pia ding. Tua hi vo. Zizon i cih zong maw, Pasian lamah deihtak a ki-apte pen zizonna a zongzong hi lai ve. A kuamah teng i en lah pah lel, thupi sa, a mel hoih le hoih lo pen khat nang hi nai lo in ah, Pasian lamah a piangthakte, tua pen nungakten zong tangvalte seiun sa pah lel, tangvalten la nungakte, tua bangmah hi lel. Tua hi teh Pasian thu a ki-ap photphot le uh cin Topan hong vaihawmsak ding hi. Tuate khangnote bel, khangno hih mah bang a sia la sem pak thei, a pha la sem pak thei teh, a ei Adventist youth te i hih nak leh bangci ding? A sia sem lo ding, a pha lam bek sem ding, tua thang pia nuam ing ei. A sia lam na sep nak leh khatvei san cih ning e, hih sin dih ning e na cih leh khatvei tawh kizom lo ding, nihvei thumvei pai ding, a sawtte nang kikhel thei nawn lo ding. Tua ciangah Lai Siangtho sungah bang ci a le, a siang lo na peuhmah lawng kha kei in, va sin in zong, ciam in zong ci lo, va sukha vet lo ding. Tua pen zetna tawh kipelhsa hi ziau lel. Tua khat tha pia lai ni. Tua khit teh i nu le i pa zong gen ngam lel ding, phamawh lo. En nu le pa theisak ngam peuhmah lo, mu tawh lawm i ngaihte. Tua dan ding hi lo. Kikum lingling ding e. Tua hoih zaw lai, hoih zaw lai. Hong awi kei vua hi le la a ci ni en ding, hong awi le la a ci ni en lel ding. Phamawh lo. Topa bek, Topa bek dong ding. Kamsangnu laimai khat bang pha ka teite. Biakna kibatpih lo hi in ah, kiteng dingah na vaihawm pen tau tungtung ta, pastor te zong hia kim ta. Na khuak sungah hong lut nak leh, hih pen biakna kibang lo hi a, hih peuhmah cih ngaihsut theihna na neih lian nak leh thakhatin taikhia inla, na letthat puai piat zaw hen, met zaw lai ni teh, ci zen ahi ve. Pasian in thei ven na khempeuh. Tua ciang kamsangte hong gensakte khawng um lah lo ding maw? Tua hi teh teelkhial lo ding. Tua khat thupi mahmah ei. Tua khit takteh bang gen nuam lai ka hiam cih leh, khangnote tawm tha kong piak nop ah, mi a gualzote, a awngminte etteh thei ding ci, haza lo ding, etteh thei ding. Ahi na, eng thei ding, haza lo ding, na hazat leh nang a dinga thupha hong pai lo ding, etteh ding. Bang a cih leh hih nu, bang a cih leh hih pa, hih zah gualzo ahi tam, a bangci ahi tam cih khawng a thu kan hiauhiau ding, nang zong hanciam khinkhian ding, hanciam lel ding, a hoih lamah hanciam ding. Tua hi leh amah a mihau khat ahih leh nang zong a bang a cih leh hau ahi tam, mihing tektek a bangci a leh nang kan dingin, nang zong a dan siam pah ding. Tua pen etteh ding kici ahi ve. Pawlkhat bang la siam, pawlkhat siam tek ci ni, a khat siam pha deuh ci ni, bang a cih leh tua zah siam ahi tam ci-in kan hiauhiau ding. Aman pen mi i la siamte kiang khawngah ahih dan khawng sinsin in ah, ahi teh, aw ken zong sin ding ei. Kibang siam dih le lai ve na khempeuh. Kei bang la siam khol lo, a timing zong ngah se lo e. Kei bang pansak leu cin buaihuai tak dih ve. Tua hi cianga a siamte kiangah, music te kiang hong dong ding, a lut dan khawng, a khawl dan khawng, a na khempeuh a kisin vive e. Tua hi na, a siam, a pil, a haute, a mavangte etteh thei dingin, ettehna pen bangci khanlawhna hi ve, gualzawhna hi ve. Tuate ngimna hoih mahmah nei vo, khangnote tuang vaikhak nuam ing ei. Ngimna hoih mahmah leh lawpna tak tawh ngimna nei ding, na sem ding hi hang ci. Ngimna hoih i neih nak leh hih i ngimna hoih in ah ei thang pia. Hih pen ngimna nei khin ka hih teh, tun khensat khin ka hih teh, bang ka cih tam. Ka ngimna bang ka zawh mateng ciah ihmu lo liang mah hanciam hong kul ta. Ngimna nei kei leng lumsuak dih veng maw tawh. 12 zong tho lo dih veng. Tua hin ngimna i neih nak leh ka lup bek zong tawm tho baih deuh in, tua nai 1 sung bang a valin sin leng siam baih tuam ding ci ahi zongin, ngimna hoih khat nei ding, tua tawh kituak a en hanciam to lehang tua in ah ei pen hong gualzawhpih ding. Ngimna hoih neite a ngimna in amah tha pia in, tha lawpsak in, hanciamsak in, a hanciamte gualzo in, a gualzawh takteh amah a lungnuam in, mi in zong it in ngai in, amah a gualzo pa ahi ve. Tua ciangah ngimna nei kei leng hong thapia ding la om lo. Ei, tho baih deuh ning ei, ei, hanciam deuh ning ei cih lungsim la om lo, lumlum lel. Tuate gualzawhna om kei leh bang ci, lungnopna zong om thei tuan lo. Ngimna a thupi penpen, ngimna tupna kician nei ding hi cih Lai Siangtho in hong gen hi. Tua pen khangnote adingin a khuan a zi tam lo lai, tam lo lai. Tua ahih manin ah ngimna hoih nei ding, geelna hoih nei ding, Topa ki-ap ding, a thupi ah na pasal ding uh, na zi ding uh, Topa kiangah ngen ngiat ding. Topa awi loh theihna pial ah ei pek palsat lo ding, Topa awi ahih nak leh hanciam ding. Tua hileh i khantawna kuamah suh theih loh, maw, hamphatna innkuan nuam suak ding a, tua leh i sipuai nasepnate ah, dena hi a siamahnu, min zong thei nai kha ngei maw tua? Ha? Lunpi, aw, ei mi min maw nei maw, Mang min ai tam ci a, Esther peuh ai tam a ci pian ve. Lunpi bangte amah ong min ai ve. A bang ci dah amah tua ci. A langtang kul se lo, nang le nang ai theisa, na hanciam ding na, na hi lel lecin, nang zong nang munah Topan tawisang ding. Ci dan e, a gualzo khat om teh, pahtawi ding, eng ding, ei zong hanciam pah ding. A khangto khat om teh, tua la ngaihsun hi se lo, min thu gen nuih hun a nuih in, hi pongmawng tua tua hun beisak lo ding khangnote. Tua bang hun ding hi lo, tu hun pen. Teipan khet, i khuakte a hong kihongsak ding. Tua hi peuh le, mailam i nuntakna ah, Topan hong gualzawhpih ding a, mi nuamsa, a gualzo, a pil, a siam, a hau, Topan hong suaksak ding hi. Na khangno lai-un, hong piangsak Topa phawk un. Tua maw khan, na khangno lai-un hong piangsak Topa phawk un. Tua hi peuh leh Topa tawh na kikholh nak leh nang pen ke ngei lo ding, a kahto ding, a gualzo ding hi teh. Nu le pa tawh zong kikum, siate zong kikum. Ki-ap ding hi hang. A za a ngai khempeuh, khangno khempeuh a dingin ah, i nuntakna ah, zang thei, cing thei pahpah in ah, a khantohpih thei ding leh, a nuntakpih thei ding leh, a tuahpha, a lawhcing, mihek a siam, khuadak a siam, khangnote i suahtek theihna dingin Topan tuni tak kihansuahnate i tan ciat dingin thupha hong pia ta hen. Amen. Thuhoih thumanpha, ei a dinga i zat theih pah ding maw, hong gensak siapa tungah lungdam mahmah hang. Tuni a hunte a manlam hi na, thu tuamtuam honna maw, siate lam pan ahih leh khangno lam pan a hong hi ni. Kei le lungdam hang. Hunte tawm om laite ken tawm hong la ning in ah, Lunpi, mate, Lunpi ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, Lian ahi zongin ah, mate, no unau nong zit uh pen lungdam mahmah maw, lungdam mahmah. In ah, amau pen Lunpi bang pen khua ciah dan a kinei e maw. Ahi na, Kawl lam ciah leng la kuamah thei lo ding a ci in ah, Malaysia hong ciah e maw. Ei teng a theih tam diam bel thei khang in ah maw. Lungdam peuhmah in ah, Topan thupha hong pia, amau pen Pa Dal le Nu Cing Buah maw. In ah, a om lai khawng uh i gente lunglen huai e maw. Bang hang hiam cih leh, Damai lamah hi in ah, Pa Dal le tua khit ciangin ah a lawm hoih mahmah Pa Khup maw, hong nusia khin, Pa Khup, Pa Khup, Kham Hau Khup, amau gel in ah, Damai Home Cell hong pankhia hi ve. Hong pankhia in ah, a Seventh Day Adventist bek tham lo, a kim a pam teng maw, hong huaikhawm in ah, amau tua bangin ah hong zang in ah, tuate Pasian nasem a dangte zong sam. Tua khit ciangin ah ko siate zong zan nih zan thum bang va giak nung maw, tua takah Home Cell te nuam takin ah hi in ah, pawlpi dang ci mai ni maw, member dangte tawh nasep khop theihna le amaute tunga thuman i tangkona dinga zat thei mahmah e maw. Tua bangin ah, pan a kila khawm hi a, tua tak panin ah hong leng in ah, Topan thupha pia in ah, Pasian ading a mapannate uh pen thupi lua. Tua khit ciangin ah, 2018 kim khawng hi in te mate. Father's Day a mate, wallet Papite e maw, sumbawm tua arrow a kici savun sitsete maw. Tua pen padalte hong sik hi ta zen ei maw. Ina bangzah hiam member a za kim a dinga hong sik hi ina lungdam peuhmah. Tuni ciang dong a nei zong pawlkhat om phial ding hi, bang hang hiam cih leh a to mahmah, savun sit mahmah hi ina maw. Lungdam, tuate kei mimal a ding zong pen kum 50 ka cin ni-a Nu Cing Buai ina vahsuk vahtok nading ci ina savun sit mahmah, thungkuah e maw, tua hong leisak ina, tua zong kei bang a phawk den hing maw. Tua khit ciang ina, tun Lunpi pen air hostess ci ina maw, air hostess le flight attendants pen a kibang ahi ve maw te. Ina air hostess a cih ciang ina numei lam hi pian zaw maw. Ahi ina flight attendants pen pasal dan ina, ken zong hih bang cia zin khawng i do i bang khat cianga air hostess te mate, lian mete hong paikhiat te, hihte a ngaltak sau thei si, kei a tuate na ina a ngaltak uh sau thei sa mei na na ci zel e maw. Ena ka ngaihsutsut e, banga zang peuhmah ding hiam i cia leh, dena lian ina hong gen ina, hua van a sanga te a bat theih nading na na ci zel. Thupi mahmah e maw. Ina bang hiam cih leh, mi mawkmawk a kihih thei lo hi ve maw. Ina, tua dena i cih bang ina qualification pen poimawh mahmah, tua khit ciang ina i pong ahi zong ina mate, pong cing ding en leuteh, a neu ciuciu om het lo e maw, tua amau. Ina tua khit ciang ina angtanhuai pen domestic ci ina ama gam sung hi in, ahi hang ina tua Luanpi gen dan bang leh North America continent sung ahi ve maw, a leng kawikawi thei hi mai ve. Mawtaw tuan bek zong nuamsa hi veng mate, vanleng tua dana a chengpi a tuang mawk leng nak nop ding hi ven mate. Ena Topan thupha hong pia, hi taka e i ta i naute zong pen gam thumna tung leng ahi thei lua hi, Topan lampi hong hon thei lua hi maw. Engineer ahi zong ina a tuamtuam ahi zong ina sep ding tampi tak ei a ding ina Topan hong hon sak thei hi ci maw. Tuni ina a thak ina phawk hang ina, Lian le Lunpi maw, amaute warmly welcome maw. Topan thupha hong pia hen la, nidangte na man uhte zong hong zin zel vo maw. Next ciang bel na nu na pa uh tawh hong zin vo maw te. Hih tengah hun nuam tak zang ding, bang hang hiam cih leh Kawlgam khawng hi leh zong i mel theih tak om nawn lo, hih tengah i mel theih kim zaw ta e maw. Tuate hih tengah hun nuam tak zang khawm ni cih maw, tuni ina hong gen nuam ing. Tua khit ciang ina, ia Pastor Kham Mung tungah lungdam ko hang maw. Dena cih mah bang ina ka ette a, siapa pen a tangval lai-a mel hoih mahmah ding e maw. Bangzah hoih ding a hiam cih pen a tapa pipi na en leute hoih mahmah ding hi cih pen kitel mahmah ve maw. Ina tua khit ciang ina, Pasian sungah citak mahmah, pension dong minsiatna zong nei het lo mun tampi taka a sem. Ahih manin ina, pakta mahmah hang maw. Maikal ciang ina siapa tawh i hun zat nading pen Tuesday ni sun ciang ina Sanui Home Cell ah, nitak ciang ina Miharja Home Cell ah, Wednesday ciang ina Sri Kuching Home Cell ah, Thursday ciang ina Setapak Home Cell ah ci dan ina maw. Siapa tawh hun zang khawm ding hang a, an nek ahi zong mate, an nekpih nuam ahi zong ina, khat peuhpeuh mate siapa tawh hun a zang khawm nuamte ina hong gen un, tua hun ding ina eite ina zang khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang ina a tawpna maw, a tawpna den mah a lai ka ngah khat ah bang ci hiam cih leh, Pastor Daniel aw ci, hih inn neipa maw, Mister Huang ina bang ci hiam cih leh, hih Datlika sung le Datlika pusuahna lampi suk teng maw, tua pen Saturday ni ina nin thei mahmah hi, tua ahih man ina tua pen hehpihna tawh hoih tak ina na na siangsak un ci maw, na na siangsak un. Tua pen no Saturday ni ina kikhop na man uh ciang ina hoih tak ina na na siangsak un la, tua khit ciang ina Sunday kikhawmte zong tua dan ina ka gen hi ina siangsak mah nung ci hi, no zong siangsak hehpihna tawh na na siangsak un ci a ngetna tungtawn ina maw. En, khat veivei ciang ina a Datlika khawng a laidal neng nin neng om ina en a tua teng tawh nusia ziau cih khawng zong en lawm tuan lo e maw. Ena tua zong siangsak ding ina, a kisam teng mate, mite i van gik hi lo ding ina om ni cih tua hong gen nuam ing ei le, lungdam. A kisam om a le siaten, a dangten zong hong zasak lai hen la maw. Kei kong gen theih tua teng hi. Topan thupha hong pia ta hen. Kidawm un aw. Ok, nakpi tak lungdam ei le, tuni hun hong zatpih mate, USA pan hong pai siate hi ta leh Kawlgam pan hong pai siate tungah nakpi tak lungdam mahmah ung cih tua hong zasak phapha ung. Bek tham lo in ah, ei hun man dong mate in ah hun nuam takin ah hong zatpih a kuamah ciat tungah zong nakpi takin ah lungdam hong ko nuam ung. Tua khit ciangin ah ken kong zaksak dingin ah, a maikal AY hun pen Maruri te kisiah hi in ah, a Pu Zo Siam a mate tua om ding ahi teh amah hun a kicing a mate pia nuam vet i hih manin ah, a hun i zat khop nena sang mate no zong a zang khop ding hi leng zong ngai maw, ahi zongin ah no zong na kiginna uh khat a lem zaw ding ahi teh hun bit mah hong pia nuam ka hi teh maw. Lawm nang zong na zaksak ding om maw? In ah hun a kician a mate in ah hong lasak nuam vet hi zaw cih na ngaihsut, na lak siamsak un la, maikal a sot to ni maw, maikal sawn ah in ah Maruri te a pen maikal a hong sotsak mai un cih tua hong zasak ing ei le, lungdam ei le. Ok, lawmten, hun gelsa teng bei dan hi nam, lamakaite tawpna la ding, a tum dingte zong na na kiging ta ua le. Ci ni a, ken tua teng chairman teng huh pak ning mate. Na pai khol vua le. In, i lasak khit ciang Pastor Kham Mung in i vekpi a ding khat vei thupha hong pia lai hen la maw. Siapa hong kihel theih lungdam mahmah hi, ci gen nuam lai hang ei, lawmte ngak kawm in ah. In, ka muhcil pen 91 kawm ai dam maw, Langzang Pawi a. Sawt pian ta man ta sia. Langzang Pawi a hi in ah. In, siapa pen Cikha pan hi zaw in ah, Cikhate hong kikhawm kha hiam na le. Cikha pan. I member tam lo in om kiaukiau bek in, tuni lian om lo mate. Cikha pan hi in ah, a lawmnu Siama Hau Khek, nungkum a Sia Thawng Mung nau maw, ko Siama Hau Khek tawh ci leng tan 10 kah khawm maw. Sang kahpih ci ni. En, lungdam mahmah hang in ah, mailam ah zong pawlpi mi teng vanlai hen, pension khitte zong vanlai in ci gen nuam hang ei. Lamakai pawl ready nai na, nong pai ua le khawl baih ding dan hi hang ei. Tua khit ciangin, ya San Liante unau zong maw, ka phawk diak ah bang hiam cih leh, Damai Home Cell pen Sunday ni ta. Sunday ni ta hi in ah, a poina ci dia, a nopna ci dia, tua Damai Home Cell ai nak leh, guah zuk ci taka zu hi den. Tulai dan a kua Grab ci om lo da, bus kituang ai ve ko bang. Satabak kawm la hi in ah, hia paisuk hi khang a, KFC a maw. I biakinn lui gei a tua bus pang. Tua Damai a nambat bang zahte hiam maw, zah. Hi lo, zu hi lo a tua metro te. Tuate kituang hi in ah, bus stop pan a amau inn ciang pen khe tawh tawm vei kipai e. Paisim a kikawt kim in ah padal puante kisilh den ahi ve. Padal la San Lian dan hi in ah kia ding a babel silh cing peuhmah ahi ve. Tua dan gen leng kitel mate. Silh cing peuhmah. En ah. A nuam mahmah hi in ah, phawk mahmah, ngai mahmah hang ei. Mailam hong hawh zel vua le, tu-in ah lamakaite, a ni in ah, lungdam mahmah ei, mailam ah kikhawm zel un cih maw. Lungdam hang ei le guai. Upna, itna, lawpna cih tawh, Topa min phatna nei khawm ni maw, vekpi in ding to ni le. Lawp takin a sa ziahziah ni maw. Upna nei tak, itna nei tak le lawp takin a sa khawm ni maw. Khut beng le guai. Upna maw. Upna, upna, mi khempeuh tung upna kisam pen. Upna, upna, mi khempeuh tung upna kisam pen. Tua bangin upna nei leng, pawlpi sung nuam ding a, i dinmun a man lo lam kiphawk hi. I kalsuan zia man lote khempeuh zong phawk hi ken, upna tawh i sepkhop leh Topa mah i mu ding. I din mun a man lo lam kiphawk hi. I kalsuan zia man lote khempeuh zong phawk kik in, itna tawh i sep khop leh Topa mai mu ding hi. Lawpna, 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 mi khempeuh tung lawpna kisam pen. Lawpna, lawpna, mi khempeuh tung lawpna kisam pen. Tua bangin lawpna nei leh pawlpi sung nuam ding a, i din mun a man lo lam kiphawk hi. I kalsuan zia man lote khempeuh zong phawk kik in, lawpna tawh i sep khop leh Topa mai mu ding hi. Upna, upna, mi khempeuh tung upna kisam pen. Itna, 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 mi khempeuh tung itna kisam pen. Lawpna, tua bangin lawpna nei leh pawlpi sung nuam ding a, i din mun a man lo lam kiphawk hi. I kalsuan zia man lote khempeuh zong phawk kik in, lawpna tawh i sep khop leh Topa mai mu ding hi. Halleluiah, halleluiah. Minthang a vanglian kong biak uh van a mang Topa Pasian, tuni na Sabbath ni zingsang a kipan tun hun ciang dong biakpiakna khempeuh Topa a namtui in hong sang a, hong zawhpih khinta na hih manin lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Tuni kikhawm a hong pai na tate khempeuh tungah tuni-in na khut siangtho nga-in thupha hong pia ngiat ta in. Amau nuntakna vailam hun khempeuhte ah tu le a tawntungin nangman nong makaih ngiat ding, gualzawhna tawh nong tonpih ding lunggulhin Pa Pasian itna le Topa Jesu i hong tatkhiatna lungdamna thu ahi zongin, Kha Siangtho kilawmtatna in tu le a tawntungin mimal a vekpi tungah tu le a tawntungin hong kicingsak ta in. Amen. Tun ta, zan hong nai ta hi. Nitak khua mui mial a, damdam hong tung hi. Tuzan khua vak in ah na vantung mite, kote tung Khazan